Azul fell-awen, lehna n Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Ad d-neddem Linǧil akken i t-id-yura Matta, ixef wis 11, taṣeddart tis 2. Tira tenna-d: Mi yesla Yuḥenna di lḥebs lecɣal n Lmasiḥ, iceggeɛ-as kra seg inelmaden-is, yenna-yasen: D kečč i d win akken ara d-yasen, neɣ ilaq-aɣ ad nerju wayeḍ? Yasuɛ yenṭeq, yenna-yasen: Ruḥet, xebbret i Yuḥenna s wayen i tsellem akked wayen i tettwalim. Iderɣalen ttwalin, ukrifen leḥḥun, iberṣiyen ṣeffun, iɛeẓẓugen sellen, lmeggtin ḥeggun-d, yerna imeɣban steṛḥben s Linǧil. D aseɛdi win iwumi ur ttiliɣ ara d ssebba n tuccḍa. Amin i wawal n Sidi Ṛebbi. Neɛlem d akken Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yusa ɣer lqaɛa, yusa-d akken kra n win yumnen yes ad yeṭṭef asteɛfu. Yekka-d akk tamurt, ixeddem lxir yerna yesseḥlay widak merra yellan ddaw leḥkem n Cciṭan. Yesseḥla aqerru, yesseḥla afus, yesseḥla azagur, yesseḥla win iparalizin, yesseḥla ameẓẓuɣ, yesseḥla aderɣal, yesseḥla iḍarren, yesseḥla aɛeggun, s lmeɛna nniḍnin, yesseḥla amdan s lekmal-is. D ayagi i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef wis 7, taṣeddart tis 23, tira tenna-d: Ma yella tesseḍharem i yemdanen deg wass n westeɛfu iwakken ur tettruẓum ara ccariɛa n Musa, acuɣer i terfam fell-i ma yella sseḥlaɣ amdan s lekmal-is deg wass n westeɛfu? Lmasiḥ yusa-d ad d-yerfed imdanen merra yeɣlin di Adem. Ayagi akk yesbeggen-it-id Yasuɛ Lmasiḥ di ḥeggu, asmi i d-isseḥya Liɛazar, aḥbib-is. Iwin-d lexbar i Yasuɛ Lmasiḥ d akken Liɛazar aḥbib-is yuḍen, yehlek. Lmasiḥ dɣa yenna i inelmaden-is: Ayaw ad nuɣalet ɣer Yahuda. Simi yuɣalen ɣer Yahuda, yuɣ lḥal Liɛazar yemmut, yella yakan 4 ayyam daxel n uẓekka-ines. Ad ken-id-ɛerḍeɣ ad d-neldit Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef wis 11, taṣeddart tis 39, tira tenna-d: Yasuɛ yenna-yasen: Kkset aẓru-agi. Marta, weltma-s n lmegget, tenna-yas: A Sidi, yettfuḥu, 4 n wussan ayagi fell-as. Yasuɛ yenna-yas: Ur am-d-nniɣ ara belli ma tumneḍ ad twaliḍ lɛaḍima n Yillu? Kksen ihi aẓru. Imiren Yasuɛ yerfed allen-is d asawen dɣa yenna: A Baba, tanemmirt imi i yi-d-tesliḍ. Nekk ẓriɣ tselleḍ-iyi-d dayem. Lameɛna hedreɣ-d ɣef ddemma n lɣaci-agi d-yezzin, iwakken ad amnen belli d kečč i yi-d-iceggɛen. Mbeɛd mi d-yenna akka, iɛeggeḍ s lqedd n taɣect-is: Liɛazar, ffeɣ-d ɣer berra. Dɣa lmegget-nni yeffeɣ-d, iḍarren-is akked ifassen-is ttlen, udem-is iɣumm s lekfen. Yasuɛ yenna-yasen: Fsit-as, teǧǧem-t ad iruḥ. Amin i wawal n Sidi Ṛebbi. Deg wayen akk i d-mmeslayeɣ akka, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef rebɛa tneqqiḍin. Taneqqiḍt tamenzut, aɛeggeḍ n Lmasiḥ neɣ asuɣu n Lmasiḥ mi iɛeggeḍ akken ad d-yesker Liɛazar i yellan yemmut. Taneqqiḍt tis snat, ḥeggu n Liɛazar. Taneqqiḍt tis tlata, mi s-yenna Yasuɛ Lmasiḥ: Fsit-as. Ad nwali tira tudder-d iḍarren, ifassen akked uqerru. Taneqqiḍt tis rebɛa, mi d-yenna Lmasiḥ: Ǧǧewt-t ad iruḥ, yeɛni ad yebdu tikli. Ɣef wayagi ara d-mmeslayeɣ ass-agi di lehna n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad neɛlem ay atmaten d akken lmut tella tin n tfekka, tella daɣen lmut n ṛṛuḥ. Lmut n lǧessa neɣ n tfekka, asmi ara d-yeffeɣ ṛṛuḥ si lǧessa. Lameɛna lmut n ṛṛuḥ, asmi ara tebḍu, asmi ara temsefraq ṛṛuḥ-igi sɣur Sidi Ṛebbi. Imi Liɛazar d aḥbib n Lmasiḥ, ass-agi ad k-sǧehdeɣ a gma, a weltma, ad k-d-iniɣ d akken yelha ad d-tafeḍ Yasuɛ Lmasiḥ d aḥbib-ik, laxaṭer ma yella temmuteḍ, d netta ad d-yasen ad k-id-yesseḥyu. Di Tira Iqedsen nwala Yasuɛ Lmasiḥ yenna: Ǧǧet lmeggtin ad meḍlen lmeggtin-nni-nsen. Ɣas akken yettmeslay-d ɣef yemdanen llan akken teddun, amzun sɛan tudert, lameɛna Lmasiḥ yenna-d dakken nutni d lmeggtin. Ayɣer? Laxaṭer bḍan akked Sidi Ṛebbi. Ur uminen ara s Sidi Ṛebbi, ur qbilen ara awal n Sidi Ṛebbi. D tagi i d lmut n ṛṛuḥ. Tudert tettuɣal-d ɣer ṛṛuḥ-nneɣ asmi ara neqbel awal n Sidi Ṛebbi. Axaṭer yura di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef amenzu, tiseddarin timezwura, d akken deg wawal n Sidi Ṛebbi i tella tudert. Tudert-agi tella d tafat n yemdanen. Ɣef ayagi, ass-agi, ma yella nebɣa ad nesɛu tudert di ṛṛuḥ-nneɣ, ilaq ad neqbel awal n Sidi Ṛebbi. D wagi kan i yesɛan tazmert ad aɣ-yefk tudert, ad nesɛu tudert di ṛṛuḥ-nneɣ. Ad nuɣal nenṭeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ad nuɣal d yiwen. Liɛazar yella d win iqeblen awal n Sidi Ṛebbi, d win iḥemmel Yasuɛ Lmasiḥ, yella d aḥbib n Yasuɛ Lmasiḥ. Imi Liɛazar d aḥbib n Yasuɛ Lmasiḥ, ihi yewweḍ-d wass yuḍen kra wussan yemmut, Lmasiḥ d winna i d win ur yettbeddil ara. Yusa-d akken ad d-inadi aḥbib-is. Yusa-d akken ad d-yeḥyu aḥbib-is. Lmasiḥ di Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna ixef wis 15 taseddart tis 14, yenna-d: "Kenwi d iḥbiben-iw ma txeddmem ayen akk i ken-id-umreɣ." Aḥbib n Lmasiḥ d anwa-t? D win iḥerzen awal n Sidi Ṛebbi. Ass-agi, Liɛazar, d kemm, d kečč, nekk, i iqeblen awal n Sidi Ṛebbi, i yumnen s wawal n Sidi Ṛebbi, s Yasuɛ Lmasiḥ. Liɛazar yemmut, lameɛna akken ad d-yeḥyu, ilaq ad isel ṣṣut, ṣṣut n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṣṣut n Yasuɛ Lmasiḥ ass-agi d ameslay n Linǧil. D Linǧil i d-yewwḍen ɣer rebɛa tɣemmar n ddunit. Lmasiḥ mi d-yeḥya gar lmeytin, iban-d i yinelmaden-is, ilumm-iten ɣef lqella n liman-nsen, laxaṭer ur uminen ara wigad i t-iwalan. Yeḥya-d, nnan-asen-t, dɣa Lmasiḥ yenna-yasen: "Ruḥet tura ɣer ddunit merra, becret lexbar-agi n lxir." Lmasiḥ yeḥya-d gar lmeytin. Ma nenna-d Lmasiḥ yeḥya-d, lmeɛna-s yella yakan yemmut. Ayɣer yemmut Lmasiḥ? Laxaṭer d netta i d izimer n Sidi Ṛebbi i irefden ddnub n ddunit. Lmut, amḍal, ḥeggu n Lmasiḥ, kra n win yumnen s wayagi, yiwi-d fell-as ad yexdem leqdic n weɣḍas, lbatem. Yiwen yemmuten ilaq ad itub. Ad d-nini yemḍel, meɛna-s ad tkecmeḍ daxel n waman n weɣḍas. Ad d-nini yiwen yeḥya-d asmi ara d-yeffeɣ seg waman. Ad ttubeḍ, ad tettwaɣeḍseḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ akken ad k-ttwaɛfun ddnubat. Ma tesliḍ i uqeddac n Sidi Ṛebbi ara k-d-ibeccren ameslay-agi, d wagi i d ṣṣut i d-yiwḍen ar ɣur-k, ar ɣur-m akken ad d-teḥyuḍ, kečč kemm yellan temmuteḍ di ṛṛuḥ. Liɛazar akken ad d-yeḥyu, ilaq ad isel i ṣṣut. Ṣṣut n Sidi Ṛebbi i d-nesla ass-agi d awal n Linǧil, lmut ḥeggu n Lmasiḥ, win yumnen ad yettuɣḍes, ad yettusellek, akken i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Tanqiḍt tis snat, Liɛazar yesla i ṣṣut n Sidi Ṛebbi, i ṣṣut n Lmasiḥ, yeḥya-d. Ma nenna-d Liɛazar yeḥya-d, meɛna-s yella yakan yemmut. Lmut akked ḥeggu n Liɛazar, d wagi i d lmeɛna n weɣḍas. Ad d-neddem tira deg Iṛumaniyen ixef wis 6, taṣeddart tis 2 alamma d tis 5. Ad d-ɣreɣ tira. D acu ara d-nini ihi? Ad neqqim di ddnub i wakken nneɛma ad teṭṭuqqet? Ḥaca! Nekni yemmuten deg wayen yeɛnan ddnub, amek ara nettkemmil ad nettɛici di ddnub? Neɣ ur teẓrim ara belli nekni merra i yettwaɣeḍsen di Lmasiḥ Yasuɛ, di lmut-is i nettwaɣḍas? Nettwamḍel ihi yid-s s weɣḍas di lmut-is, i wakken akken i d-yeḥya Lmasiḥ si gar lmeggtin s lɛaḍima n Ubabat, nekni daɣen ad nelḥu di tudert tajdiṭ. Axaṭer ma yella nuɣal d yiwen yimɣi yid-s s ucabi i nettcaba di lmut-is, ad nuɣal daɣen s ucabi ara t-ncabi di ḥeggu-ines. Lmut akked ḥeggu n Liɛazar ad d-ttmeslayen fell-ak, fell-i, kra n win yeslan i ṣṣut n Linǧil, ṣṣut n Sidi Ṛebbi, ad yeṭṭef leqsed, ad yemmet, ad d-yeḥyu deg waman n weɣḍas. Taneqqiṭ tis tlata, mi d-yeḥya Liɛazar, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "Fsit-as." Aṭas n watmaten tisetmatin i ixeddmen yiwen n leɣlaḍ d ameqqran, ad amnen s Lmasiḥ, ad ttuɣeḍsen, ad disparin. Ur ttɛawaḍ ara ad twaliḍ. Ayagi d leɣlaḍ ameqqran. Yiwen d-yeḥyan, yettwaɣḍes, yeffeɣ-d, yeḥya-d, si lmut i d-yekker. Lmeyyet mazal fell-as icudduten, mazal fell-as lekfen. Ilaq ihi ad kemmlen leqdic iqeddacen n Sidi Ṛebbi. Wigad ara yefsin, ad fsin acuddu iḍarren, ad fsin acuddu ifassen, ad kksen aɣummu i uqerru. Ayagi yesɛa lmeɛna. Lekfen d-yezzin i ifassen d iḍarren d uqerru, ayagi akk ad d-ittmeslay ɣef ddnub, laxaṭer tira deg Iɛebṛaniyen ixef wis 12 taṣeddart tamenzut d tis snat tenna-d: "S wakka ihi, nekni daɣen iwumi i d-zzin aṭas n inagan, ad nḍegger kra yellan d taɛkemt akked ddnub i ɣ-d-izzin, ad neṭṭef deg umennuɣ-agi i ɣ-d-iqublen." Iḍarren, nemmeslay-d yakan deg uselmed-nni n tikli, tzemrem ad tuɣalem ɣer ɣur-s, ttmeslayen-d ɣef tikli. Ifassen ttmeslayen-d ɣef leqdic. Yiwen mazal yesɛa icudduten, ur yezmir ad yelḥu. Yiwen mazal icudduten di ddunit-is, ur yezmir ad yeqdec. Win mazal aɣummu n lekfen f uqerruy-ines, ur yezmir ad iwali, ur yezmir ad isel, ur yezmir ad yemmeslay. Win ara k-yefsin icudduten, ilaq ad yili fsin yakan fell-as. Netta ad yili ur yesɛi wara leqyud. Netta ad yili fsin leqyud n iḍarren-is, tewqem tikli-ines d Lmasiḥ. Lecɣal-ines ad ilin ur urzen ara, ur cudden ara ifassen-is. Lecɣal-is d ayen ifazen, d ayen iwufqen awal n Sidi Ṛebbi. Ad yili d win umi yettwakkes uɣummu ɣef uqerru, d win isellen i Sidi Ṛebbi, d win yettwalin s Ṛṛuḥ, d win yettimwanin, d win yesselmaden. Wagi i d aqeddac n Sidi Ṛebbi. Ur yezmir ara yiwen ad k-d-ifsi ma yella netta yesɛa acuddu. Taneqqiṭ tis ṛebɛa, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "Fsit-as, teǧǧem-t ad iṛuḥ, ad yelḥu." D tagi i d tikli n umasiḥi, ass-agi ay yebdun tikli akked Sidi Ṛebbi. Laxaṭer nekni d imsafren dagi di ddunit, nɛedda-d, ilaq ad nṛuḥ. Tikli-nneɣ s anda? Ɣer Kenɛan, ɣer s igenni. Tagi i d tikli-nneɣ. Akken ad telḥuḍ, ilaq-ak d'abord ad tesleḍ i wawal n Linǧil. Ḥaǧa tis snat, ad tamneḍ, dɣa ad temmteḍ, ad d-teḥyuḍ deg waman n weɣḍas. Lḥaǧa tis tlata, mi d-tettwaɣeḍseḍ teffɣeḍ-d, llan leqdic ara xedmen di tudert-ik iqeddacen n Sidi Ṛebbi, ad fsin icudduten, ama ayen illan ɣef iḍarren-ik, ɣef ifassen-ik, ad rnun ad kksen aɣummu yellan ɣef uqerruy-inek, akken ad tessiggdeḍ, ad twaliḍ, ad tesleḍ, ad tettimwaniḍ, ad temmeslayeḍ, ad tqedceḍ s ifassen-ik, ad telḥuḍ s iḍarren-ik. Lḥaǧa tis ṛebɛa taneggarut, d tagi, d tikli ara tebduḍ akked Sidi Ṛebbi mbeɛd mi tumneḍ, mbeɛd mi tettwaɣeḍseḍ, mbeɛd mi xedmen leqdic iqeddacen n Sidi Ṛebbi di tudert-ik, ad tesɛuḍ tikli iweqmen, tikli iseggmen, akken ad tizmireḍ ad truḥeḍ s igenni, akken ad tebduḍ tikli-inek s ṭṭmana, s tidet. Yasuɛ Lmasiḥ ihi yesseḥya-d Liɛazar gar lmeytin akken ad d-immeslay fell-ak, fell-i. Ass-agi nekni s wigad yumnen s Sidi Ṛebbi, attan tikli-nneɣ akka i s-d-teslam, ad iniɣ Sidi Ṛebbi ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, gma-twen aqeddac Emmanuel Meziane, aqeddac n tmezdayt n Yillu yellan di Zaventem, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi d lehna-ines ad ilin.